بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala niŋ ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kiilaa meŋ keta saabu ɲimmaa annabiyamoo ti ka moolu bondi filoo kaŋ aniŋ tooroo, ka i samba daha kaŋ aniŋ nooroo. Alamaa ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi kiilaa alayhi salatu wassalam aniŋ a la saahiboolu aniŋ moo wo moo bulata wolu nooma kuu ɲimmaa kewo to fo janniŋ tumoo meŋ niŋ Ala be ɲiŋ bankoo kee taa la. Ka sariyaŋ kiitiyo naati naŋ, waranto ka diyaamu sariyaŋ kiitiyo le meŋ be dendiŋ i'tikaafoo la. Niŋ i ye a moyi i'tikaafoo, wo le mu moo ye a faŋ la jumendi jaamaŋo kono, waranto misiroolu kono, waranto jamaa saloo ka ke dinkiraalu meŋ to, ka tara Ala batu kerekereliŋ ne jee, waranto ka tara Ala batoo la jee. I ka a fo le ko i'tikaafoo. Niŋ i ye a moyi i'tikaafoo, wo le mu moo ye a faŋ la jumendi jaamaŋo kono, waranto misiroolu kono, waranto jamaa sali dinkiraa to. Sunkaroo baŋ sunkarita naŋ ka tara Ala batoo la jee, i ka a fo le ko i'tikaafoo. Ate fanaŋ mu baara le ti meŋ ye a loŋ ko to a kototaata, a ɲiiɲaata, misilimoo ɲanta a faŋ suwandi la kuwo ɲiŋ na. Bari kiilaa ke la alayhi salatu wassalam, a naata Alquraanoo ɲiŋ kono ko a fanaŋ mu sariyaŋ kiitiyo doo ti meŋ ye a loŋ ko to a kewo ɲiŋ beteyaata. Bari Ala ye ɲiŋ fo Alquraanoo ɲiŋ kono ko, ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Ali kana musoolu moo siiɲooyaa, waranto laaraŋ jokonoo kana tamba ali niŋ i teema, a ye a tara atolu be i'tikaafoo la, wo le mu ali be Ala batoo la jaamewo ɲiŋ kono. Woto, i'tikaafoo mu sariyaŋ kiitiyo le ti. Ala la kiilaa fanaŋ sallallahu alayhi wa sallam, كما في البخاري ومسلم من حديث أبي سعيد, ko Ala la kiilaa tarata sunkaroo tili 10 labaŋ a ka i'tikaafoo ke jaamewo ɲiŋ kono. Ala la kiilaa tarata alayhi salatu wassalam sunkaroo tili 10 labaŋ a ka i'tikaafoo ke jaamewo ɲiŋ kono. Al-Imam al-Mundhiri, Abu Bakr al-Mundhiri al-Shafi'i, aniŋ Ibnu Qudama wa Nawawi, i ye lonnaalu la ijma'oo fo, wo le mu lonnaalu la kambeŋo, ka a tandi ko i'tikaafoo ɲiŋ mu sariyaŋ kiiti le ti, i'tikaafoo ɲiŋ mu baara le ti meŋ ye a loŋ ko to sariyaŋo sonta a la le, bari a maŋ ke ko waajiboo le mu a ti moo kaŋ, fo niŋ meŋ ye a loŋ ko to a ye a ke a faŋ kaŋ tawoo ti. Bari tawoo wo le mu hadamadiŋo ye feŋo meŋ waajibiyandi a faŋo kaŋ, meŋ maŋ ke Alla la waajibiyandiroo ti. Wo i ɲanta ka wo timmandi le. Wo le saabu Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala ko, باب النذر باب غريب. باب النذر باب غريب. Bundaa kaa kuwo le mu. Bayiri to tawoo ɲiŋ to, ate la lasiloo maŋ ke feŋ ti Ala ye meŋ waajibiyandi moo kaŋ. Bari i faŋo le ka a waajibiyandi i faŋo kaŋ. Saayiŋ niŋ i ye a waajibiyandi i faŋo kaŋ doroŋ, niŋ a be wo ɲaama, i ɲanta wo feŋo ɲiŋ timmandi la. Fo niŋ a keta tawoo ti meŋ ye a loŋ ko to, Ala sooki tawoo ɲiŋ wo le mu a ti, Ala sooki tawoo ɲiŋ wo le mu a ti. Wa kadhalika niŋ moo taata fo a dunta i'tikaafoo ɲiŋ kono, a maŋ ɲaŋ na a la i'tikaafoo ɲiŋ kuntu la. Wala niŋ a taata fo a dunta i'tikaafoo ɲiŋ kumaasi, meŋ ɲanta a maŋ ɲaŋ na ka a kuntu. Bari niŋ moo ye a suuloo doolu naata a kaŋ waranto haajoo doolu, a si i'tikaafoo ɲiŋ kuntu noo le, baasa wo baasa maŋ tara wo la. Bayiri Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a nana duŋ i'tikaafoo la le, a niŋ a la noomoɲoo senuu Naa Aysata radiyallahu anha, tiriliisoo loo a ye jaamewo kono waranto to, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko to i ye a muru beŋ ne, i ye a loo a to kiilaa alayhi salatu wassalam. Tumoo meŋ na a be jee to, a la noomoɲoo doolu fanaŋ naata, wolu lafita duŋ na a fee jee. A naata a fo i ye ko to fo kuu ɲimmaa kaŋ ne mu baŋ ali ye meŋ nata wo kuwo to baŋ. Kabiriŋ Ala la kiilaa ye fajiroo sali, a naata a la basoolu kafu ɲoo ma, a ye a muruta a la buŋo kono. Laallumoolu ko Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, meŋ ye a duŋ wo to, bari musoolu, Alamaa Ala ye a tu ɲe le, kiiliyaa semboo ka wara. Kabiriŋ Naa Aysa je aniŋ Ala la kiilaa be i'tikaafoo la, wo saabu kamma i fanaŋ lafita i ye naki Ala la kiilaa bala jee. Kabiriŋ annabiyamoo ye wo korosi doronto, a naata a la i'tikaafoo baayi wo saŋo, a naata wo jaaroo a i'tikaafoo ɲiŋ. Wo le saabu Ibn Abdul Barr, Abu Umar al-Maliki, ate kumakaŋo naati naŋ ijma'oo ka a tandi ko, niŋ moo ye a la i'tikaafoo ɲiŋ kuntu, a ɲanta a joo la le. Hani niŋ a tara wo kumakaŋo ɲiŋ, laallumoo doolu maŋ dakooru wo la. Wolu ye a je ko to a maarii ɲiŋ meŋ ɲanta, a ɲanta i'tikaafoo ɲiŋ timmandi la le. Bari niŋ haajoo doolu naata, mooyaa sooloo doolu, waranto meŋ be ko ɲiŋ siifaa, i ye a faamu, musu fula be a maarii bulu, doo naa, saba, naani, aniŋ doolu dunta, doolu fanaŋ naata jee to. Ɲiŋ kamma la a silata kuwo doo la a faŋo kaŋ, waranto to kiiliyaa la waroo, waranto wolu tanalu, a maarii si i'tikaafoo ɲiŋ baayi noo le. Ala la kiilaa ye wo i'tikaafoo ɲiŋ meŋ baayi wo saŋo la, a naata naa joo le, ntolu ye a je ko to waajiboo le mu a ti, niŋ moo dunta a kono, i ye a timmandi, bari kiilaa naata naa wo seyiŋ kaŋ ne, la killa lummoolu la kuma kelemburuŋ meŋ to, wo le mu niŋ moo ye itikaafoo kumaasee, a timmandi wo le ɲaŋ. Bari niŋ a ye a kuntu fanaŋ, a maŋ ke ka a fo ko to waajiboo le mu a ti a ye a joo. Bari a maŋ ke itikaafoo dammaa. Maalikiyaalu itolu ɲiŋ naafili Ala batoolu, niŋ moo ye a kumaasee a ɲanta a timmandi la, niŋ a maŋ a timma a ɲanta a joo la, hani suŋ faŋo la karoolu. Lakin al-mutatawwi'u amiru nafsihi, naafiloo, kuwo meŋ maŋ ke waajiboo ti, naafili baaroo le mu wo ti. Niŋ moo dunta a kono doroŋ niŋ a ye a kuntu, a maarii ɲiŋ tana wo tana maŋ tara kawo wo to, fo niŋ tumoo meŋ na a keta tawoo ti. Tawoo niŋ wo de hadamadiŋo ka wo timmandi le, bari i faŋo le ye wo fardayandi i faŋ kaŋ, i maarii faŋo le ye wo fardayandi i faŋ kaŋ. Wo itikaafoo ɲiŋ fo ate duŋ, ɲiŋ mu jee saratoo le ti baŋ, i maarii ye tara sundiŋ. Misaali fee niŋ moo lafita itikaafoo ke la, fo a ɲanta tara la sundiŋ ne baŋ? La lumoo doolu wolu ye a je ko to a maarii ɲanta tara la sundiŋ ne, karamoo Malik la kumoo mu wo ti, al-Imam Abu Hanifa wa Thawri, aniŋ wolu tanaalu Layth ibn Sa'd, ye wo kumoo ɲoŋ doo muta Imam Ahmad ma, niŋ a ye sala hadiisoo ɲiŋ meŋ naata inda Abi Dawud, ko ɲiŋ ne mu sunnoo ti itikaafulaa, wo le mu a kana taa kuurantoo jiibee ka a faŋ kerekere wo la. Fo niŋ a be tambi kaŋ to, wo la bundaa ɲaa tambita wo la a ye a kontoŋ, bari ka a faŋ kerekere wo la hani. A kana maabee fureema seli dulaa fanaŋ to. Fo niŋ a tara nuŋ to ate le mu alimaami raatiboo ti, moo te jee meŋ si moolu salindi fureema saloo la, wo temboo to duŋ niŋ a maŋ salindiroo ke noo jaameŋo kono, bari moo si sali noo furewo ma jaameŋo kono. Wo ka a tandi hadamadiŋo jaatoo ɲiŋ maŋ kosoo. I ye a faamu? Niŋ a tara nuŋ to wo maŋ ke noo to, a si sali noo a ma banta fanaŋ ne. Bari niŋ wo nte a maŋ ɲaŋ na a faŋ suulandi la wo la niŋ moolu be jee meŋ si wolu ke noo. A la wo kumakaŋo ɲiŋ to fanaŋ daa ko a maarii kana laaraŋ jokonoolu, wo kana tamba niŋ musoo teema fereŋ, waranto ka musoolu moo si ɲooyaa ka i sumbu. Wo le saabu lonnaalu la diyaamoolu be wo to. La lumoo doolu ko niŋ moo be itikaafoo la a ye musoo sumbu, niidiyaa bota a to, a la itikaafoo ɲiŋ tiɲaata le. Bari niŋ a la, niŋ niidiyaa maŋ bo a la, a la itikaafoo ɲiŋ maŋ tiɲaa, sahiyaata le, hani niŋ a tara kuma doolu naata meŋ te wolu ti. A maŋ ɲaŋ na finti la niŋ a maŋ ke mooyaa haajoolu ti, meŋ ye a loŋ ko to a te baayi la fo a si finti wolu la doroŋ. Meŋ be ko niŋ domori te a bulu jee, domoroo banta a bulu jee to, waranto to mooyaa sooloolu naata a kaŋ. Wo siifaa la a si finti noo wolu le la, kasi wo kasi maŋ tara wo to. Bari ntolu be suulariŋ deemeŋ to, Ala a fo, wala i'tikafa illa bi sawmin. Itikaafoo fanaŋ te jee, wo le moo maŋ ɲaŋ na itikaafoo ke la fo a ye tara sundiŋ, waranto a ye ke jaameŋo fanaŋ to, moolu ka sali daameŋ, illa bi sawmin. Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ waranto ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ de, i ye a muta Naa Ayisa le ma radiyallahu anha, lakin lonnaa doolu ye diyaamoo doolu ke a kuwo ɲiŋ kunna la, a la sahiyaa niŋ a la sahiyaabaliyaa Naa Ayisa ma. Ala kulli halin, ɲiŋ ne mu daliiloo ti meŋ ka a tandi komeŋ to, niŋ moo be itikaafoo la, a ɲanta tara la sundiŋ ne. Niŋ moo be itikaafoo la, a ɲanta tara la sundiŋ. Lakin lonnaa doolu ko itikaafoo ɲiŋ, ate maŋ ke forcé ti ka a fo i ɲanta tara la sundiŋ. I ye a loŋ niŋ a benta sunkaroo fee ko ɲiŋ waatoo, wo mu forcé le ti fo a maarii si tara sundiŋ. Bari saayiŋ niŋ a tara nuŋ moo le mu a ti, musoo meŋ yilisoo le be a la, waranto damul istihada, yilisoo waranto damul istihada, waranto taamalaa meŋ be taamoo kaŋ, a maŋ tara sundiŋ to. Saayiŋ fo wolu maarii ɲoolu si a ke noo le baŋ? Waranto itikaafoo meŋ maŋ ke sunkaroo ɲiŋ kono, fo a ɲanta suŋ na le baŋ? Masala faŋ faŋo la diyaamoo be wo le to. I ka meŋ fo tahriru mahalli niza. Kumoo ɲiŋ be wo le to. Lonnaalu mennu ye a je ko to suŋo maŋ ke jee waajiboo ti fo niŋ a ye tawoo suŋo meŋ taa. Niŋ a ye suŋo de a ye tawoo taa, ko a be suŋ na, wo temboo to sika te wo to ko a ɲanta wo timmandi la le. Bari niŋ a maŋ tawoo suŋo taa de, a si itikaafoo ɲiŋ ke noo le, kasi wo kasi maŋ tara wo to, hani niŋ a maŋ tara sundiŋ. Al-Imam Shafi'i, wo le mu a la kumoo ti, Ishaq ibn Rahawayhi, Imam Ahmad, wo le mu kuma sabatiriŋo ti a ma, a hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko, waranto kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko to, i ye a muta kiilaa la sahaabee baa ma meŋ mu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, ka a tandi ko to, moo si itikaafoo ke noo le hani niŋ a maŋ tara sundiŋ. Bari Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, a ye itikaafoo ke le minkaroo kono. Yoo, wo duŋ maŋ ke dinkiraa ti moo ka suŋ daameŋ to. Moo ka suŋ daameŋ to. Wa kadhalika Umar radiyallahu anhu, a naata a fo Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, nte ŋa tawoo le taa jaahiliyaa waatoo kono, ko m be muccoo ke la, waraŋ m be sabatoo doo ke la Kaaba suutoo la. Ala la kiilaa naata a fo a ye ko to i la tawoo ɲiŋ timmandi. I ko suutoo maŋ ke waati ti moo ka suŋ waatoo meŋ. Suutoo maŋ ke waati ti moo ka suŋ waatoo meŋ. Ala kulli haali, niŋ moo be itikaafoo la, sawa'un sunkaroo, sunkari tana, niŋ a sunta noo fa hasanun, wo ɲiiɲaata, Yoo, bari a maŋ kaŋ ka a fo ko lajume feŋ ne mu wo ti. Fo niŋ a ye sunkaroo ɲiŋ, fo niŋ a ye suŋo ɲiŋ, a ye a tawoo taa. Bari niŋ a maŋ a tawoo taa, a si itikaafoo ɲiŋ ke noo le, tana wo tana maŋ tara, wala hani niŋ a maŋ tara sundiŋ, hani niŋ a maŋ tara sundiŋ, laakiŋ niŋ a sunta, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. Kazaalika itikaafoo ɲiŋ to ate ke dulaa mu jaamewo le kono ti. Ate ke dulaa mu jaamewo le kono ti. Wo le ye a saabu Ibn Qudamata al-Maqdisi rahimahullahu taala al-Hanbali a ko, ولا يصح الاعتكاف في غير مسجد. A ko itikaafoo te sahiyaa noo le fereŋ abadan, fo a ye tara, fo a ye ke jaamewo kono. إذا كان المعتكف رجلا. A ko, niŋ a tara nuŋ meŋ be itikaafoo ke la kewo le mu a ti. ولا نعلم في هذا بين أهل العلم خلافا. A ko i maŋ waali loŋ lonnaalu dammaa teemoo to ko, niŋ moo lafita itikaafoo ɲiŋ ke la doroŋ to, a ɲanta a ke la jaamewo le kono, a ɲanta a ke la jaamewo ɲiŋ ne kono. Ibn Abdul Barri ye ijmaa'o fo wo to, kazaalika Imam Qurtubi, wa kazaalika Sheikh al-Islam, ka a tandi ko itikaafoo niŋ a be ke la doroŋ, a ɲanta ke la jaamewo le kono, niŋ a be ke la, a ɲanta ke la jaamewo le kono. A te sahiyaa la dinkiraa to niŋ a maŋ ke jaamewo kono ti. Laakiŋ, Imam Abu Hanifa an-Nu'man, ate ye a je ko musoolu, wolu si a ke noo dinkiraa to le meŋ maŋ ke jaamewo kono ti. Laakiŋ meŋ mu kuma kelemburuŋo ti, la lumoolu la kumoo meŋ kelembuta, wo le mu itikaafoo ɲanta ka ke jaamewo le kono, kewolu lem baŋ, musoolu lem baŋ. Bari Ala la kiilaa niŋ a la noomoɲoolu ye itikaafoo ke jaamewo le kono, aduŋ musoolu tarata ka wo ɲoŋ itikaafoo ɲiŋ ne ke jaamewo kono. Laakiŋ Abu Hanifata Nu'man, ate ye a je ko musoo si itikaafoo ke noo a la sali dinkiraa to le meŋ maŋ ke jaamewo kono ti, meŋ maŋ ke jaamewo kono ti. Wo itikaafoo ɲiŋ, ate ke dulaa mu daameŋ to ti, wo le mu jaamewo bee fanaŋ ti de. Lonnaalu ko jaamewo meŋ ye a loŋ ko wo to jamaa saloo ka ke jee, jamaa saloo ka ke jee. Naam, a maŋ ke sartoo ti ka a fo jumoo ye sali wo jaamewo to. Bari a si daa noo a ye naa taa juma, a ye taa juma saloo. Bari wo mu a kaŋ waajiboo ti. Kuu wo kuu niŋ a tara nuŋ wo mu a kaŋ waajiboo ti doroŋ, niŋ wolu siita moo te wo taamandi noo fo a faŋo, a faŋo ɲanta finti la ka taa wo la. A faŋo ɲanta ka finti ka taa wo la. Juma saloo mu a kaŋ waajiboo ti. Woto niŋ a be itikaafoo ke kaŋ dinkiraa to, misiri to, jaamaŋ to, i buka jumoo sali daameŋ to, niŋ jumoo siita a si finti noo le, a ye taa juma saloo la, a ye taa juma saloo la, a ye taa juma saloo la. Bari a maŋ ke sartoo ti ka a fo ko to a ye ke jaamewo ti jumoo ka sali daameŋ. Komi meŋ ye a tinna wolu ye wo fo, ɲiŋ kamma la itikaafulaa la fintibaliyaa. Bari wo fintoo ɲiŋ lookuŋ kono siiɲaa kiliŋ ne mu. Sako niŋ a tara nuŋ a maarii be tili 10 labaŋo ɲiŋ ne ke la itikaafoo ti, tili 10 labaŋo muumeo. Bari Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, a la itikaafoo ɲiŋ sunkaroo tili 10 labaŋo, a ka a ke wo le la. Doo be a to juma kiliŋ fula, i maarii te tambi la wo la. Fo niŋ a tara nuŋ a maŋ tara sunkaroo ɲiŋ kono, a lafita itikaafoo ke la meŋ mu waati jaŋ ti. I ye a faamu? Bari hani wo to, niŋ jumoo buka sali jee, a si finti noo le a ye taa jumoo to. Fintibaliyaa doroŋ to komeŋ, fintoo siyaamaŋo, wo le mu jee lanjuuroo ti, fintoo siyaamaŋo, wo le mu jee lanjuuroo ti. Naam. Wa kadhalika itikaafoo ɲiŋ, ate domandiŋo, lonnaalu ko wo le mu tili kiliŋ suutoo kiliŋ. A ye ke tili kiliŋ suutoo kiliŋ ti. Wo mu moolu le la kumoo ti mennu ko itikaafoo ɲanta tara la, wo le mu i maarii ɲanta tara la sundiŋ. I ye a loŋ niŋ meŋ ko i ɲanta tara la sundiŋ ne, fo a si ke tili muumeo ti. Fo a si ke tili muumeo, tili muumeo. I ye a je, wo le mu tiloo niŋ suutoo. Laakiŋ, lonnaa doolu ko a maŋ ke ka a fo ko to tiloo niŋ suutoo le mu. Bari Umar la a fo Ala la kiilaa ye, ŋa suutoo meŋ, ŋa ɲiŋ nata, ŋa ɲiŋ ŋaniya puru ka itikaafoo ke Kaaba. I ye a faamu le, a ko a ye ko, Ala la kiilaa ko a ye ko timmandiroo ke la itikaafoo, wo mu suutoo le ti. I ye a faamu le, aduŋ a maŋ ke waati ti fanaŋ to meŋ ye a loŋ ko to a waatoo janfata. Lonnaalu ko moo si itikaafoo ke noo hani montoroo waati kiliŋ konto. Hani montoroo waati kiliŋ konto. I ye a je le. Misaali feto, masalan, a bi taa jaamewo to, a ye ɲiŋ ŋaniya ko, niŋ ŋa salafanaa sali, n be tara la jaamewo to fo janniŋ lansaroo. A la wo siyo ɲiŋ konto, a be Kuraana karaŋo la, a be Ala toofinkaŋo la, wo mu itikaafoo le ti niŋ a ye a ŋaniya, niŋ itikaafoo la saratoolu timmata a maarii la kuwo to. Waranto to a je ko to, ka bo fajiroo, ka taa fo janniŋ saafoo teema, wo mu itikaafoo le ti. Aniŋ meŋ dooyaata wo fanaŋ ti, wo fanaŋ mu itikaafoo le ti. Lonnaalu ye a je ko to, itikaafoo ɲiŋ, wo le mu i ye i faŋ muta jaamewo kono doroŋ to, i tara Ala batoo la jee. Wo maŋ tara dendiŋ konti la ka a fo tili kiliŋ suutoo kiliŋ. Bari mennu ye tiloo kontoo fo, bari wolu maŋ soŋ itikaafoo la kal Malikiya wal Hanafiya, fo i maarii ye tara sundiŋ. Hani niŋ a tara Imam Abu Hanifa, itolu maŋ soŋ ka jee sarti ti, fo niŋ a maŋ ke tawoo suŋo ti, fo niŋ a maŋ ke tawoo suŋo ti. Niŋ a mu tawoo suŋo ti de, hankay. Kadhalika jaamewolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko to, komi i ka jaamewo doolu dandaŋo le ka bundiŋolu loo jee, Maktaboolu waranto wolu tanalu. Daa wo daa niŋ buŋolu be looriŋ jaamewo dandaŋo la, aduŋ i ka i je konti jaamewo le kono ti, moo si itikaafoo ke noo wolu mumoo bee fanaŋ to le. Moo si itikaafoo ke noo wolu mumoo bee fanaŋ to. Bari niŋ a tara nuŋ wo dandaŋolu mennu be jaamewo bala, bundiŋolu mennu kata jee, i buka i konti jaamewo kono, tahiyatul masjid maŋ la jume jee, wa kadhalika moo te itikaafoo ke noo la wolu to fanaŋ ye duŋ jaamewo kono. Bari niŋ a be misiroo kontoo le kono, i si itikaafoo ɲiŋ ke noo jee le, wo mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko to, Ibnul Mulaqqin ye wo fo fi Badril Munir, wo lemu Imam al-Bukhari la kumakaŋo ti, aniŋ al-Ayni fanaŋ ye wo fo fi Umdatil Qari, fi Sharhil Bukhari, aniŋ kuma koteŋ. Woto niŋ a tara nuŋ moo meŋ ye a loŋ ko to, a lafita itikaafoo ke la, i la misiroo ɲiŋ waranto le jaamewo, bundiŋolu mennu be a dandaŋo la waranto wolu tanalu. Comme i ka a je ɲaameŋ jaamewo doolu la dandaŋo la, horotoo doolu ka tara jee. Saayiŋ, fo jee be jaamewo kontoo le to baŋ, fo a maŋ tara jaamewo kontoo to? Niŋ ali ye a je ko jaamewo kontoo le, moo la itikaafoo ɲiŋ si sahiyaa noo jee le. Bari niŋ a maŋ tara jaamewo kontoo kono, moo la itikaafoo te sahiyaa noo la jee. Kadhalika itikaafulaa si finti noo le, masalan, niŋ jaamewo ɲiŋ kono jee to jalamuta dulaa te jee waranto fandedaa dulaa meŋ be ko wolu tanalu, imma suuta siiboo tara wo siifaalu, a lafita i kuu la waranto ka taa jonkoŋ. A si finti noo le a ye taa a la haajoo jaara dinkiraa doo to, niŋ a tara nuŋ to jonkoŋ maŋ tara jaamewo ɲiŋ faŋo kono. Ibnul Mundhiri wa Ibnu Qudama ye ijma'oo fo lonnaalu la kambeŋo wo karoo la. Kadhalika, a si finti noo kuu koteŋ kenseŋolu le mennu ye a loŋ ko to, a te baayi noo la fo a ye finti wolu le doroŋ. Misaali fee, moo meŋ ye a loŋ ko to a ye mooyaa sooloo naŋ meŋ be ko masalan, a la dimbaalu ye lanjuuroo doo soto suwo kono, fo ate faŋo si maabee wo to doroŋ. Wo ɲoŋ alhaala siifaalu meŋ lanjuuroo le mu wo ti. Lonnaalu ye a je ko to a si maabee noo wo to le. Meŋ naata ate la fintibaliyaa fo wo kuwo si tiɲaa to, aduŋ lanjuuroo le mu wo ti, sariyaŋo sonta wo feŋo la lanjuuriyaa la. A maŋ ke moolu ye meŋ ke faŋ kunto sariyaŋo ti de, lanjuuroo ti de. Bari waatoo doo la i ka moo je a si a fo ɲiŋ mu lanjuuroo ti. Lakin hal hadha muqaddar shar'an? Fo sariyaŋo sonta le ka a fo ko ɲiŋ mu lanjuuroo ti? Janniŋ moo be a fo la hadihi darura, darura shar'an. Wo lemu sariyaŋo ye feŋo meŋ landi ko lanjuuroo lemu. A maŋ ke ite faŋo le be a ke la i faŋ ye lanjuuroo ti. I ye a faamu? Aniŋ sariyaŋo ye a landi ko lanjuuroo lemu, wo mu lanjuuroo. Masalan, misaaloo jiibee baŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a la dimbaalu la ndawaloo ɲiŋ banta. Kodoo be daameŋ to, moo te a bondi noo la jee niŋ a maŋ ke ate ti, masalan. Waranto a be banque le bii jamaanoo, masalan. Moo duŋ te wo kodoo bondi noo la ka siɲeeroo ke a bala niŋ a maŋ ke ate ti. Aduŋ niŋ i maŋ wo soto, i te kodoo fuutulaa soto la, i te baluwo bee bataandi la le. I ye a faamu? Wo tembo to wo mu lanjuuroo ti. Bari ite moo buka, baluwo buka ke noo to doomoribaliyaa kono. Wo siifaalu mu lanjuuroo le ti, shar'an. Lakin a maŋ ke moolu be meŋ ke la i faŋ ye lanjuuroo ti, wo le mu lanjuuroo ti. Naam. Kadhalika, komeŋ ka bula ka taa saasaatoo jiibee, waranto ka bula i fureema saloolu nooma, waranto to, wolu tanalu. Niŋ a tara nuŋ to ate le mu alimaami raatiboo ti, ate le be jee to meŋ karanta, wo kuwolu mu meŋ ate le kaŋ waajiboo ti, lonnaalu ye a je ko to forcé le mu fo a si bula wolu nooma. Bari niŋ a maŋ ke wo ti kay meŋ ɲiiɲaata, a maŋ ɲaŋ na a faŋ sooloo la wo kuu doolu, sako niŋ moolu be jee to mennu si ate wasa wo kuwolu la, sako niŋ moolu be jee to mennu si ate wasa wo kuwolu la. Kadhalika lonnaa doolu fanaŋ ko, niŋ a ye ɲiŋ sariti kankeyaa faŋo kaŋ ko, niŋ a be duŋ na itikaafu dulaa to, luŋo doo la a si finti noo la haajoo doolu la, lonnaa doolu ko tana te wolu la, maadaama wolu maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko to, itikaafoo niŋ wolu, yaani, masalan, kuwolu meŋ niŋ itikaafoo buka taa noo, niŋ i maŋ ke wo kuwolu ti, a si finti noo wo kuwolu la le. Ibn Uthaymin ate wo kuwo ɲiŋ fo bari, Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, saahiba musoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Buda'ata bintu Zubair, a nana ɲiŋ fo Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam hijoo la karoo la, komeŋ to lanjuuroo doo ye a soto, Ala la kiilaa naata ɲiŋ fo a ye ko, saayiŋ i ka meŋ fo al-ishtirat niyya, al-ishtirat, yaani ishtirat fil hajj. Wo le mu ka sartoo fo, komeŋ masalan, niŋ moo bi taa hijoo la, ko Ala, a fele m be bo la de, m bi taa hijoo la. Bituŋ niŋ kuu taata n soto bituŋ, i si a loŋ bituŋ to, wo mu lanjuuroo le ti. Saayiŋ wo moo siifaa niŋ masalan a taata hijoo la. Saayiŋ aniŋ kuu taata a soto, imma i la motoolu tiɲaata siloo kaŋ, waranto i niŋ bandiyolu benta, wal iyadhu billah, bari wo jamaanoo tambi la le hijoo koleyaa. I ye a je le, saayiŋ a maŋ naa hijoo timmandi noo to, saayiŋ wo dinkiraa to donta a ke koloŋ wo le ɲaa, ka tahalluloo ke wo le ɲaa, wo le mu a ke firiŋ a la kafalaŋolu kono wo le ɲaama le, hiji jooraŋolu, ka bo hijoo ɲiŋ kono, i ka a fo le ko ishtirat niyya fil hajj, al ishtirat fil hajj. I ye a faamu? Lonnaalu ko to niŋ a maarii fanaŋ ye wo ŋaniya siifaa taa ko m be duŋ na itikaafoo la, bari ɲiŋ luŋ kaari niŋ luŋ kaari, waranto ɲiŋ waati kaari, m be kali finti la wolu la le. Lalumoo doolu moo je tana ti, a be wo kono Ibn Uthaymin aniŋ lonnaa doolu qablahu, lakin meŋ fankantoo warata doroŋ to, A maarii ɲiŋ lonnaalu ye meŋ fo, wo le mu a kana naa wo kuwolu sarti a faŋ kaŋ, aduŋ niŋ a ye wo sartoolu fanaŋ ke, lonnaalu ye a je koto, a la wo sartoo te sahiyaa noo la fereŋ, abadan, a la wo sartoo ɲiŋ te sahiyaa noo la. Moo maŋ ɲaŋ na feŋ sarti kankeyandi la itikaafoo to meŋ be dendi wo kuu siifaalu. Wo le mu Imam Malik la kumakaŋo ti, kadhalika Al-Awza'i, aniŋ i ye wo doo muta Imam Ahmad fanaŋ bulu, aniŋ Abi al-Mijlaz. Naam. Woto, itikaafoo ɲiŋ ate mu a la batoolu ti, a ye sabatoo ɲiŋ ne ɲininkaa, a ye sabatoo le ɲiŋ ne ɲininkaa fo kuwolu mennu ye a loŋ ko to, ite maarii te sabati noo la fo i ye finti wolu le kaŋ. Kadhalika, itikaafulaa maŋ ɲaŋ na waafiroo ke la, waranto to ka dookuwo ke a la, misaali fee niŋ a ka samata karoo ke, bari wo le sooneyaata, samata karoo waranto to, a ka dookuu le ke mobile dadaa. Saati maŋ ɲaŋ na tara la a la wo itikaafu dulaa to, a faŋ soola wolu le fereŋ, abadan. Lonnaalu ko wo te daa la maarii kaŋ. Bari saayiŋ fo niŋ a taata wo kuwolu ke, a la itikaafoo be tiɲaa la le baŋ? Lallummoolu ko a la itikaafoo te tiɲaa la, laakiŋ a maarii la wo kuwo ɲiŋ baraajoo be naasi la jee, waranto to a la wo kuwo ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo niŋ itikaafoo ye ɲoo waali le, wo niŋ itikaafoo ye ɲoo waali le. Kadhalika itikaafulaa fanaŋ ɲanta jamfa la musoolu le la, fo niŋ a maŋ ke sumburoo ti meŋ ye a loŋ ko to, a maarii meŋ feŋ maŋ baa la, a maŋ jii, bari niŋ a tara nuŋ a ye sumburoo ke fo a ye jii, lallummoolu ko a la itikaafoo ɲiŋ wo ka tiɲaa le. Amma niŋ a niŋ nomoɲoo fereta doroŋ, sika te a la itikaafoo la tiɲaa wo to. Sika wo sika le maŋ tara itikaafoo la tiɲaa la wo to. Naam, misaali fee to, masalan, itikaafulaa meŋ ɲinata, bari wo ka ke noo le. Waranto to, komi moo meŋ be sundiŋ doroŋ to, a niŋ musoo fereta. Wo kiitiyo meŋ be wo to, kiiti kiliŋo le be itikaafulaa la karoo la. Naam. Bari saa ate maarii be itikaafoo kumaasi la luŋ jumaa le? Jumhurul ulama, lonnaalu femba, itelu ye a je ko itikaafoo be kumaasi la sunkaroo tili 20. Naam, wo fani kewolu be ke la tili 21 ti. Wo fani kewolu be ke la tili 21. Misaali fee tili 20 suutoo doroŋ, a be duŋ na wo la fani kewo ke tili 21 ti. Doolu ko tili 21 fajiri koolaa. Laakiŋ na meŋ fankantoo warata, wo le mu tili 20, wo le mu madahibul arba, Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wolu la kumakaŋo mu wo le ti, wo le mu Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, rahimahullahu ta'ala, a ye wo le, wo le mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko to, a ye wo le suwandi, wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko, a ye wo le suwandi. Kadhalika a la fintoo ɲiŋ fanaŋ mu wo le ti, wo le mu niŋ sunkaroo ɲiŋ banta luŋ meŋ na doroŋ, a fajiri koolaa le mu, niŋ a tiloo banta. Misaali fee to tili 29 suutoo, niŋ karoo jeta doroŋ, a ɲanta finti la wo le la. Bari niŋ a ye laa jee a fajiri koolaa fanaŋ fintita, baasi te wo la, laakiŋ niŋ tili 29 suutoo timmata doroŋ, a maarii si finti noo le, kasi wo kasi maŋ tara wo la. Kadhalika, si daa noo itikaafulaa ye ne ka tiriliisoo ke jaameŋo kono, wo le mu ka dulaa ke jaameŋo kono, ka daariiri ke jee, a maarii ye tara bitiri wolu kooma. Bari Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, a la wo itikaafoo ɲiŋ kono a be bitiri moolu ma le. Kadhalika, sako niŋ musoolu lelu faŋo mu meŋ ɲanta, wolu ye tara dulaa to i niŋ kewolu kana ɲaami dameŋ to, i niŋ kewolu kana ɲaami dameŋ to. Kadhalika itikaafulaa ɲiŋ to, ate la dookuwo meŋ to, wo le mu Alquraani karaŋo le mu, aniŋ Ala toofinkoŋ, aniŋ naafiloolu, wo le mu itikaafulaa la dookuwo ti. Bari a maŋ ɲaŋ na a la itikaafu dulaa ke la kacaa dulaa ti, sako bii tiloo to, be itikaafoo la, a be internet, a be Facebook, a be YouTube. Wo niŋ moolu la tara ɲoo kaŋ, wolu fatata meŋ na, daŋo dooyaata. Bari niŋ moolu la tara ɲoo baliyaa kaŋ, wo le mu i bala jaatoo doroŋ. Bari i be dameŋ to, saa be ko i niŋ moolu lelu be ɲoo nooma, i be moolu safee la, i niŋ moolu, wo le mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko to, niŋ a maŋ ke lanjuru niŋ feŋ ke to, moo ɲanta ka a faŋ jamfa niŋ wo siifaalu le. Bari niŋ sooloolu futata kuwolu mennu ma jee to, baasi te wolu la jee to, baasi te wolu la jee to. Bari komeŋ to, Ala batoo si maarii ye i ɲaatiliŋ wo la baake. Aduŋ itikaafoo fanaŋ si hakkiloo tu baake. Moo kana duŋ itikaafoo la, moolu ye tooroo soto a la karoo, sako a la dimbaalu, i ye a je le, i ye konko, i ye bataato, i maŋ feŋ tu i bulu, ɲiŋ mu Ala batoo le ti. Woto i maŋ ɲaŋ na duŋ na Ala batu la kuu la, moo doolu fanaŋ na hakoo be i kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a bi naa ke la wolu fanaŋ ye bataa daa ti, a bi naa ke la wolu fanaŋ ye bataa daa ti. Wa kadhalika, kana faŋ soola, lonnaalu ko kana faŋ soola karandili kuu la jee. Bari ka si kitaabu jiibewo ke noo jee le, tafsir kitaaboo niŋ hadiisoolu. Yoo, bari niŋ a tintinta Alquraanoo karaŋ kanto, waranto Alquraan fasaroolu, wolu mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta, la ba'sa bi hada. Lakin lonnaalu la kuma koyindiroo ɲiŋ kaŋ, bari komeŋ niŋ a faŋ soola Alquraani karaŋo la, aniŋ Ala toofinkoŋ, aniŋ wolu tanalu, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. Kadhalika kewo fanaŋ to, niŋ a duɲata a la musoo ye, puru ye itikaafoo ke, i ye a je le, a maŋ ɲaŋ na musoo la itikaafoo ɲiŋ kuntu la, niŋ a ye a kumaasi, fo niŋ a tara nuŋ to, misaali fee la, a silata kuu la a la karoo to. Naam, imma bii tiloo to, komeŋ to fitinoo, meŋ ye a loŋ ko jaamiŋolu kono dulaa to, fitinoo be jee to, musoolu niŋ kewolu, wo temboo to doroŋ to, a si balaŋ noo a la itikaafoo ɲiŋ na le, sako niŋ moo le meŋ ye a loŋ ko to, a si moolu fitinandi noo le, waranto jaamiŋo ɲiŋ kono musoolu niŋ kewolu beelu, i la kuu maŋ nukuŋ ɲoo ma, wo alhaala siifaalu meŋ ɲanta doroŋ musoolu ye jamfa wo itikaafoo la. Fanaŋ a tara nuŋ ala al-qawl inda al-Hanafiya, mennu ko musoo si itikaafoo ke noo a faŋo la buŋ ɲiŋ kono, musoo si itikaafoo ke noo a faŋo la buŋ ɲiŋ kono. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, wo siifaalu mu hakkilituwo ti. Bari i maŋ ɲaŋ na tara la Alabatu fanaŋ na, meŋ ye a loŋ ko to i niŋ moolu be tara la fitinariŋ ɲoo la jee to. Sako ɲiŋ bii jamaanoo la, hani ɲiŋ suuto naafiloolu faŋo jaatoo la, ko mu hakkilituwo ti baake. Sunna la maa ti kiilaa la sunna sallallahu alaihi wasallam, suuto batoo be Alabatu kummaa baalu lelu kono. Yoo, bari moolu maŋ ɲaŋ na jee ke la kacaa dulaa ti, musoolu niŋ kewolu ye tara kacaa la jee dinkiraalu to, jaamiŋo tonkoŋ, Ala la buŋo ka a seneyandi wo baara siifaa ti, wo le ɲanta. To ɲiŋ mu Alabatu kummaalu le ti, misilimoo ɲanta ye feeree ke ka a ke Ala kamma subhanahu wa ta'ala, i si a je seetaanoo kana i kutuŋ a la jee. Ɲiŋ ne mu masaayiloo doo ti meŋ ye a loŋ ko to laallumoolu ye a fo itikaafoo la karoo la. Ɲiŋ ne duŋ mu kiilaa la sunnoo ti alayhi salatu wassalam, sunkaroo baŋ sunkari tana. Kadhalika musoo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko to, yele tiɲaariŋo be a la, i ka meŋ fo jankari yeloo. Wo maarii fanaŋ si itikaafoo ɲiŋ ke noo le. Bari jankari yeloo maŋ ke yilisi yeloo ti, a maŋ ke wuluu yele fanaŋ ti. Wo maarii si itikaafoo ɲiŋ ke noo le fanaŋ. Baasi te a la, na Ayisa ko i niŋ musoo doo le ye itikaafoo ɲiŋ ke, a tara jankari yeloo ka be a la, fo i ka kunandiŋo, waranto to keerandiŋo, niŋ i ka wo le londi a siŋo koto, puru yeloo kana boŋ jaamiŋo kono. Wo le la niŋ musoo be itikaafoo ɲiŋ ke la, a si katu, a si feere ke a kana ke moo ti meŋ be moolu fitinandi la, wa kadhalika a si tara seneyaariŋ yilisi yeloo niŋ wuluu yeloolu mummoo bee la. Amma jankari yeloo ɲiŋ to, niŋ wo be a la a si a ke noo, bari a si jooraŋolu ke a faŋ bala meŋ te jaamiŋo ɲiŋ nondi la. Bari masala meŋ be dendiŋ musoo la jaamiŋ kono duŋ la, n nana laallumoolu la kumoolu fo wolu to le. Ka a tandi ko to, musoo niŋ a maŋ seneyaa to, lonnaalu la kumakaŋo meŋ ti jumhurul arba, wo le mu a maŋ ɲaŋ na duŋ na jaamiŋ kono saka a si sabati jee, khilafan li al-zahiriyya ala khilafin, waali kaŋ meŋ ye a loŋ ko meŋ be dendiŋ aayoo kotoo la, la yamassuhu illa al-mutahharun, fo haa'u damiiroo ɲiŋ ka muru lawhul mahfuz, aniŋ malaayikoolu lelu kaŋ baŋ, waranto fo a ka muru adamadiŋolu lelu kaŋ baŋ, waranto fo a ka muru Alqur'aanoo ɲiŋ ne kaŋ, kadhalika hadiisi, subhanallah, yoo, saahiboo ɲiŋ na hadiisoo ɲiŋ, wala Hizam la hadiisoo ɲiŋ, ala kulli hali, nasitu ani sahabi, wala wo hadiisoo ɲiŋ waalita wo fanaŋ na sahiya ɲiŋ na. Lakin Sheikh Nasir rahimahullah ta'ala ko hadiisoo ɲiŋ la ba'sa bihi. Ala faradi sihhati hadha al-hadith, meŋ mu fankantoo ti doroŋ, niŋ musoo be yilisi yeloo kono, waranto wuluu yeloo, a maŋ ɲaŋ na kata la jaamiŋo ɲiŋ na. Amma jankari yeloo niŋ, a si duŋ noo jaamiŋo ɲiŋ kono le, a si duŋ noo jaamiŋo ɲiŋ kono. Bari wo maŋ ke yilisi yele ti, a maŋ ke wuluu yele fanaŋ ti. Ɲiŋ ne mu masaayiloo doo ti meŋ ye a loŋ ko to ŋa i soto noo ka bo laallumoolu la bancewolu to, masaayiloo to meŋ be dendiŋ itikaafoo la. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد.